TV5 Samoa. O lea ua tu mātila. Mau au pula fo i lea lofa ma lea ngā leo lo tātou atua i le nei fo ia se fo. Ai wa te ai tua polima. O ngota fo i le fetu o tapu itea. Ai tātou alo whai mai i le vai lupe maua. Ai alo le vai lupe saa. Ai alo maia. Se o tātou tapu ai atu le atua soifua. E ala i le UPUFOU. O sa uma e matasau i le atua. O mai ia. I nā whālongolongo mai. O na o tau atu lea. O mea na ia whaia mo lo wanganga. Se o tātou tatalo mo le anganga pa ia. Le atua mama nai. Nilingi mai lo anganga pa ia i o mātou loto taito o tasi nei. Na ia mātou whai aile nei UPUFOU i le moni mat wha maoni. Mai uatua le vi inga i laua fio. Amen. O le Faitau ina o le Tusi pa ia. Tusi fifilia mo i tātou i le nei tai au. Tusai ma le Tusi Faitau aso le EKSS ke risiana so whātasi. O le anau mai le whianga inga fōu. E wangalia Mareko ma tā upa se fulu ma le whā. Whai upa se fulu ma le lua se whangata i se fulu ma le ono. Ai o te fia Faitau ina na o le whai upa se fulu ma le 5. Whaafunga maia, wa fionga pa ia le atua. Na se whaali ane ia te o lua le awhia whetele e au pito i lunga. Ua uma ona teo, ua te sauni ai mo i tātou. Whamauni a mai le atua le Faitau ina o ana fionga pa ia. Matu mai a te ia le vi ina, e whawawau lava. O le Manatu autu, o le enei aso. Usai mal fasinonga le Tusi Faitau aso. O i le mea lilo. O i le mea lilo. Here and Beth. O upo ale atunu. E faitalinga au pa. E o le vau. E lia ina i le vau. Ai pua ina i ala. E fōlinga mai i nei whaupunga ale atunu. E na nā fua le titia. Ai le lilo. Leanga ua maa losi ma ua sao whāteni kolosi i whaona pōnei. O le mea e tupu i Samoa. Ua ilo e Tonga, New Zealand, Amerika, ma isi maa lo o le lalolangi. A le tala lea ua tātou Faitau ina i le nei tai au. O le o a le au so. Na o le sanuanga lava a le alii. O i le a ai. Tau le tangata, muli i ai. Pesili, po o fea le awhi pito i lunga. E whai ai le pāseka. Pau a lea. O le ale tala ua tātou maua. Ra tau nu uma whetalai ngā lea li. Ngā opongi sā lava le au so. Ai tau nu se tau nu unga mata ngō fie. E pāseka, o tau saninga maasani a iutaia. Ai tau tino ai le solo al tamaloa. Pālata e lona lava so. Whai tai buanga o lona tau unga ma le whai unga. Fo i o nananga luenga. Ngā fia mai ai i le lalolangi. Yo e Samoa. O lea ua maia o na tofi tō whala o whai ngā whiwhilinga moni e taitaia. Taitaia Samoa. Lona tā i le nei 5 tau sanga. Sa tātou sa vali lava ma le leiloa. Po ai a pale mai. Sa tau mate fo i le ete. Nā tātou whiwhilinga. Ai sa e tō tuli lava. Na tātou o i le mea lilo. Le anganga o le atua. E sosoani mai. Pāsino mai. Tangata e taitaia Samoa. Maona tangata. Sa whai whali lilo fo i lau whiwhilinga. A lea ua tofi e le atua. E mea lilo sa le ilua e mata o tangata. A lea ua tari whaali ali le atua. E tali fōlea na tali ei le atua ina ua pa ule ua e tangata. O le a whanau mai le tama. Na toi whaia e ina. E pale ali i o lana na fuanga. Nā nilo i le vaai. Mari manatu i le lalangi. E nā fio mai lava le atua. E ala ilo na alo e tuatasi. Whaola. O wha maa ngalo le tangata ngasala. E ala ilo na Maulio. Malona toi soifua manu malo mai. I le oti. Mare tunga mau. Sa moa di hiri di pā pai ka
The Father, so that we will benefit in our future and determine us for our next stage. Amen. Whafunga mai ai lo mātou leo le atua ai. Lo mātou ta māsisiri ese. Na ia tu mo i mātou le anganga tatalo mat wha maoni i lau afio. Mātou te whawhetai ai pēr lau pa ia ma lo mamalu siri ese. Awa o lau afio o lo mātou wha atuatuanga. Wana o oe anga tonu ina ai so mātou atuatuale. Ma ele mautonu, mau mea alofa, e ala lasi mai iso se ala. Whawhetai mo le nei aso lau lava pule alofa, ua e fua i mai. Whawhetai mo wa wafionga pa ia, ma loa nganga wha malu si au mai. Ale soifo pa ia o Yesu Keriso, tau langa pa ia, o le wha mangalo ina o mātou ang sala. Tu mau i lau afio le vi inga wha manu e wha vau lava. Wha maangalo mai Samoa. O le tatolava o Yesu Keriso lo mātou ali whaola. Se ie wha mangarinai mātou uma. Mātou te wala au pēr i loa nganga ina ia whaatu mawina ai. Ma o te ngata whaatu atua uma i Samoa ma le nei laulangi. Tai pēr i mātou uma i o awa lufa. Se i o lava i le ungo mātou waso. Whamani o mātou mātua matutua. Ma Samoa uma i tu uma o le nei ke lope. Whamani e ngalwenga wha misionari o TV5. Mana au whaingalwenga. Ono o Yesu. Amen.